Después de un largo rato, el hombre regresó a la cabaña de madera en medio del bosque. Pero inesperadamente se desató una tormenta de nieve. El viento aullaba y la nieve cubría todos los senderos. La naturaleza se volvió feroz y fría hasta el punto de infundir miedo. Pero dentro de esa pequeña cabaña, el fuego seguía ardiendo, el calor se extendía y el hombre seguía a salvo esperando tranquilamente a que pasara la tormenta. En este video, veamos cómo la vieja casa de madera se convirtió en una fortaleza en medio de la tormenta. Hervió cuidadosamente agua, preparó una taza de café caliente mientras el vapor subía y el aroma a hojas secas flotaba en el aire, y luego se sentó tranquilamente junto al fuego, observando la nieve caer por la ventana. Los ratones y los pájaros le habían robado el aislamiento, así que trajo un gran rollo de algodón para reemplazar el viejo. Usó todo lo que había en la cabaña, desde botellas vacías hasta trozos de madera lisos, para preparar platos y cuencos para su sencilla cena. La cena de esta noche será un plato sencillo pero delicioso estofado de ternera con champiñones y crema agria. Puso cada cubo de carne en una olla de hierro fundido, añadió fragantes hongos silvestres y un poco de crema agria.